Lapiak rancak, tabanam kaniang awak sujuik deh. Jan angek ari diagiah baliang-baliang, diagiah AC. Tampek baruduak barasiah. A nan manyababkan awak ndak amuah datang salat bajamaah. Tadanga ndak urang azan? Tadanga, labiah-labiah jo mik. Iya kan? Ah, jadi kaum muslimin, benar kata Allah, "Ay yafqahuhu wa fi adhanihim waqra." Telinga mereka itu tersumbat, hati mereka itu tertutup. Karena apa? Seluruh laki-laki disarankan oleh Nabi salat berjamaah ke masjid kecuali sakit. Kalau sakit, tu sadonyo buliah. Iya kan? Buliah lah, beko diganti, puaso ndak talok diganti di hari nan lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi, bismillah. Asyhadu an la ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sadiqul wadil amin. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du, qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah. Itulah ayat yang dibaca Pak Imam tadi. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu. Muhammad itu Rasul Allah, orang yang besertanya, artinya orang yang seiktikad dengannya, yang seakidah dengannya, yang sependirian dengannya. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu. Yang pertama, Rasul itu bagaimana sifatnya? Asyidda'u 'alal kufar. Dia tegas terhadap orang yang kufar, kafir. Ya kan? Jadi bagi Rasulullah tu, kalau haram, yo haram. Nah, ado urang kini ndak barani manyampaikan tu, Pak. Labiah-labiah kalau nak batanyo pemerintah. "Pak Ketua Ulama, ko haram?" Ah, Ketua Ulama ko takuik dek camaik, takuik dek bupati. "Ko haram saketek," kanyo, "Pak, ndak baa," kanyo. Ah, baranti se lah jadi ketua ulama kalau cak itu. Iya kan? Asyidda, yang haram tu haram, yang halal, halal. Yang subhat saja harus ditinggalkan. Itu sifat utama. Ko pendahuluan namonyo. Ya kan? Yang kedua, bagaimana Nabi itu? Ruhama'u bainahum. Berkasih sayang sesamanya. Ado ndak Nabi itu ndak basapoan bacakak pakaro tanah? Hadis Marwadi ko pasti ado. Batangka pakaro tanah tu ndak basapoan lai batahun-tahun. Jadi umat Muhammad tu, urang Islam umat Nabi Muhammad tu, ndak ado batangka. Manang na awak pakaro tanah, kalau lah mati, bara dapek tanah? Sapanjang badan. Iya kan? Kalau dulu-dulu awak di ateh manari, bajalan, iya kan? Bergembira, di dalam tanah tu takapik. Lai tadanga dek Ibu dek ngecek tu? Nah, itu, itu. Jadi, urang Islam tu ruhama'u bainahum, ndak ado bamusuah-musuahan. Ya kan? Nah, ini. Kalau masih bermusuh-musuhan kita, berarti belum sempurna mengamalkan ajaran Islam. Sudah tu lai. Tarahum rukka'an sujjada. Apa artinya itu? Lah salamo ko iduik ndak tahu arti tu doh. Artinyo tu. Itu mandanga kaji salamo ko lalok sajo, Bu. Ya kan? Ambo jo ka manarangan. Bialah pado payah nak bapikia, yo. Tarahum rukka'an sujjada. Umat Muhammad itu yang seiktikad dengannya itu terlihat setiap hari dia rukuk dan sujud. Rukuk sujud itu apo? Salat. Ah, kini batanyo ambo, ado ndak urang Hindu di Muaro Budi ko? Urang Buddha? Kristen Ortodok? Ndak. Urang Islam nan tak salat? Ha, iko nan jadi masalah. Kalau ado urang Islam ndak salat, kalua sajolah dari Islam liak. Itu manipu diri, manipu Allah. Urang manipu antaro muluik jo ati ndak sajalan, tu namonyo munafik. Tu mangko urang ndak salat. Ko dalam surah At-Taubah ayat 84, ndak buliah disalatkan mayiknyo. Kalau nyo maningga. Karena apa? Dia mengaku Islam tapi ndak salat. Yang utama yang dia tinggalkan. Rukun Islam bara, Pak? Limo. Awak ndak ado pitih, ndak pai haji doh. Lai Islamnyo, Pak? Lai. Sudah tu zakat, ndak sampai arato awak sanisab, ndak ado zakat awak doh. Lai bisa jo Islam awak? Lai. Awak lah gaek, ndak talok puaso, lai bayia pidiah se, lai buliah? Cubolah bapak-bapak, sahadat jo salat apak tinggaan, jatuah. Iya kan? Kalua dari Islam urang ndak salat tu. Lai tadanga dek apak tu. Nah, itu. Ambo yakin urang nan di musajik ko salat. Sampaikan ka anak kamanakan awak di rumah. Watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Bu, ibu lah pai haji. Ko contoh mah, lah pai. Urang gaek awak samaso mandidik awak sakolah, untuak mamikian awak sakolah, ndak bisa nyo manabuang haji doh. Jadi ndak pai nyo sampai mati doh. Dapek ibu rasaki. Sudah pulang dari haji, ibu mandaftar baliak. 12 tahun sudah tu dapek lo. Ya Allah, haji yang kedua ini untuk membadalkan ibu saya yang tidak sempat ketika hidup menghabiskan uangnya untuk biaya sekolah saya. Ya Allah, terimalah badal haji ko. Buliah ndak? Buliah. Kini awak tabligh akbar, lah barencana nak pai. Ha. Sarupo nan kodoh kan nyo ketua masajik dulu tu. Iya kan? Ha, nyo ndak bisa pai doh, mungkin rapek DPRD, mungkin kalua daerah, ya kan? Nyo kan anggota legislatif tu. Iya kan? Ah, tu nyo baniaik bainfak. Nyo kirim se ka bini nyo. Baoan se infak uda ko ka masajik Darussalam, yo. Jan mancaliak jo ka sinan, Bu, kamari. Tasingguang ambo dinyo. Ka ustad se mancaliak, jan urang masuak tu diparatian jo, nga talambek nyo datang. Ya kan? Ka ambo se mancaliak. Ah, buliah ndak infak tadi dikiriman ka kawan? Buliah. Ya kan? Iko infak dari apak tu, ha, nyo ndak bisa pai. Ya kan? Ha. Kaum muslimin, para jamaah, tapi ibu latiah pulang mandulang ameh. Latiah. Takalok sasudah salat magrib di kurisi. Sabalun talok, bapitaruah ka suami, "Da, latiah na badan den na, uda gantian den salat Isya ko yo." Lai buliah? Ini, Pak. Jadi, salat itu komunikasi langsung antara hamba dengan Allah. Jadi, orang yang tidak salat, dia berani memutuskan hubungannya dengan Allah. Tu babayo mah, Pak. Ya kan? Nasi, nasi Allah dimakan, aia, aia Allah. Nyo ka tangan kue dek pangurus dimakannyo dah, Pak. Itu Allah punyo sado, Pak. Pitih pambali, pitih Allah. Awak indak salat. Coba bayangkan. Barakali kito mambaco doa yang sangat berkualitas ketika salat. Apa itu? Pertama, di dalam surat Al-Fatihah, doa yang pertama, "Ihdinas siratal mustaqim." Urang ndak salat lai ka ado maco itu? Ndak ada, Pak. Iya kan? Atau di dalam duduk antara duo sujud, salapan doa yang sangat besar manfaatnya. "Rabbighfirli," ampunkan ya, ya Allah. "Warhamni," kasihi saya, ya Allah. "Wajburni," tutuik aib ambo, ya Allah. "Wahdini," tolong tunjuaki ambo, ya Allah. "Warzuqni," agiah ambo rasaki, ya Allah. "Wa'afini," maafkan saya, ya Allah. "Wa'fu anni," sehatkan saya. Pabilo urang ndak salat mambaco itu? Ya kan? Ah, 17 rakaat ibu apak salat sahari. Bara doa tu tabaco. Tu mangko urang salat ko masuak sarugo. Urang ndak salat masuak narako. Karano lapehnyo dari Islam. Kalau salat tingga ciek tu, ndak. Salat ko nan tak dikarajoan, nan ampek ko lapeh. Rukun Islam nan ampek lai. Karena salat yang akan menyampaikan kita kepada rida Allah. Karena kita bergabung dengan beliau. Ya kan? Cubolah, Bu, kaduan ka urang nasib awak. Ndeh, aden parah lo dari uni lec. Ndak bisa den mambantu ni. Cubolah ka Allah maminta bantu. Nyo mah ndak nyo jawab sabanta tu doh, tapi beko tahu-tahu se nan diminta bantuan ka Allah tu lah tibo, malah labiah dari kito minta. Ah, itulah nan disabuik dek urang Minang, nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah, pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang, pacar dicari bini dapek. Ha, tu. Jadi, selalulah berkomunikasi dengan Allah melalui salat. Nah, sudah tu alai ayat nan dibaco Buya tadi ko. Ya kan? Lai salat Isya tadi mah. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Tu tando-tando umat Muhammad. Terlihat bekas dari sujudnya. Bekas sujud tu ndak kaniang itam siko tu doh, Pak. Kan dek acok sujud, kan itam kaniang ko siko, ah. Ndak itu bekas sujud. Parangai sahari-hari. Kalau apak jadi urang sumando urang, kan di rumah urang lain awak tu. Ah, urang sumando ko baa? Kok elok ratak tangannyo, bao mamupuak jo malambuak, kok rancak ratak lidahnyo, bao barundiang jo mupakaik. Ka kunci nan arek, ka puro nan taguah. Ya kan? Bisa awak di sinan tu menambah sesuatu yang belum ada, bukan sifatnya materi. Ya kan? Sehingga bertambah tentram urang di rumah bini awak tu sajak awak masuak ka sinan. Aratinyo, itulah di Minang disabuik urang sumando niniak mamak. Kalau jadi sumando niniak mamak apak di rumah bini apak, berarti terlihat sebahagian dari bekas sujud bahwa akhlak adab kita sangat baik. Ado urang jadi urang sumando ko, Pak. Kutiko tu urang aman se badunsanaknyo. Alah babini nyo ken pacah urang badunsanak. Ah, itulah nan disabuik sumando kacang miang. Ado ndak di Muaro Bodi ko? Kalau ado, mati se lah lai. Pado batambah banyak doso. Ba kacang miang tu, Ustaz, tu bitu lai. Nan banamo kacang miang bagagang manjala tanah, biaso iduik di baluka. Roman saujuik kacang paga, buah labek baduyun-duyun, kulik bakilek kuniang ameh, aluih bak bulu anak kuciang, itulah miang sabananyo. Kok dapek di miang bio-bio, manggata sabatang tubuah, jo jantuang-jantuang mintak digawik, baralah sakik ka padiahnyo, tanyo ka urang nan lah kanai, ambo alun mancubo lai. Ya kan? Jadi, dengan memperingati sejarah Nabi ko, Dengan mambaco sejarah Nabi, tirulah parangai Nabi, jan parangai Abu Lahab jo nan ditiru. Ha, awak pai manyanguak, bapahalo ndak urang kamatian? Bapahalo, manjanguak. Tu sempat lo maanta ka kubua sudah salat, batambah juo gadang pahalo. Biko naiak ka rumahnyo baliak, bareh lupo malatakan. Ah, rumah urang nan mati tu rancak. Ah, kecek awak tibo di ateh rumah tu. Dima dapek pitih dek kalera ko sarancak ko nah rumah tu. Lai ado jo pahalo tadi? Ha, tu. Tu banyak induak-induak jo itu tu. Di Padang lah siko doh. Nyo rusak amal salehnyo baliak jo buruak sangko. Bu, ah, itulah ayat sacaro ringkas nan bisa ambo uraian nan dibaco Buya tadi. Ndak tamaik sampai ka bawah tu doh. Yang berkaitan dengan Rasulullah, sifat-sifat baliau co itu, itu nan ka ditiru, itu nan ka diterapkan. Ibu, lai sehat, eh? Alah makan tadi? Alah. Ambo lah makan lo tadi di rumah ketua pengurus. Iya kan? Ah, sambonyo ikan baka, talua puyuah jo tempe. Iya kan? Sudah tu batambah goreang jariang jo taruang. Ya. Indak ado ambo babaso doh. Inyo lah basangajo manjamu awak, babaso awak. Ibo atinyo. Lai dapek dek ibu pantun urang ibo ati nasinyo saketek se dimakan? Lai dapek dek ibu pantunnyo? Ah, bia den tunjuakan. Tu ko nyo mancaliak-caliak jo ilia mudiak kamari se mancaliak. Ah, pantunnyo. Payokumbuah bakatinggian. Tampak nan dari Sarilamak, jalan gadang ka Pakanbaru, lalu ka Pasa Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, Buya. Nan matah lah kami masak. Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Ha. Supayo nyo ndak bapantun sarupo itu, ambo tintiang sajo makan. Lah baambuih sajo talingo mangko ambo baranti. Ya kan? Mudah-mudahan tuan rumah tu masuak sarugo. Amin. Amin. Iya kan? Nah. Yang saya hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Darussalam, yang saya hormati Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, Bapak Ketua MUI, seluruh bapak-bapak nan didahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang dalam kampuang awak ko, pegawai adat dan pegawai sarak yang kita sebut alim ulama, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman kito di nagari. Mudah-mudahan niniak mamak, alim ulama, bila kadi, khatib, imam, manti, pegawai, semuanya sehat walafiat. Dan juga yang sangat kita hormati, Ketua Kerapatan Adat Nagari. Beliau adalah menantu dari induak samang ambo karajo. Ternyata tagadai ka Muaro Bodi. Gadai ndak bisa ditabuih lai, kecuali nan ka manabuih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga yang saya hormati bundo kanduang. Iyo, bundo kanduang iko ko? Ba bundo kanduang tu sifatnyo. Lai tahu? Ka unduang-unduang ka Madinah, aco ibu manan. Kalau bundo kanduang ko ka unduang-unduang ka Madinah, barati nyo ka payuang panji ka sarugo. Ah, sia bundo kanduang tu? Orang yang taat. Ndak mungkin bundo kanduang ka payuang panji ka sarugo, kalau inyo karajo di PT Budanir. Lai tahu PT Budanir? Budanir, Badan Usaha Dana Rentenir. Ya kan? Salang pitih di urang 10, sapulang 11. Ado ndak karajo ibu nan co itu? Kalau ado, mati se lah lai. Pado batumpuak-tumpuak doso. Atau ndak bisa ka payuang panji ka sarugo tu. Jadi, ibu-ibu nan ka payuang panji ka sarugo tu sifatnyo, tahu di dahan ka maimpok, jaleh jo rantiang ka mancucuak, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Nyo ndak mudah mangeluh. Baa nan pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak tu? Satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau dinyo. Ha, tu. Bara hebatnyo bundo kanduang. Iya kan? Jadi bundo kanduang tu ndak kahilangan aka. Iya kan? Akanyo manjelo-jelo ka nan baiak. Sudah tu alai. Iya kan, bundo kanduang tu, kok lapa kami tampek mintak nasi, kok auih tampek minum, mintak aia. Iya kan? Ah, itu bundo kanduang tu. Sudah tu alai, bah mangko namonyo bundo kanduang. Ah, karano inyo nan manganduang, lai ado iko manganduang surang nyo. Ndak ado. Ah, tu, Pak. Jadi, apak jan pamberang ka bundo kanduang, ndak. Apak kalau nak mancubo barek manganduang, bali cumangko nan 10 kilo tu. Kabekan di pinggang. Iya kan? Latakan solah ka muko, kau bungkuih jo kain. Iya kan? Kok indak kasi junjuang datok apak dinyo antah. 9 bulan dibawo-bawo. Maka bundo kanduang harus dihormati, harus diayomi, harus disayangi. Iyo tu, Bu? Iyo. Ha. Ambo doakan bundo kanduang ko sadonyo sehat. Karano beliaulah yang telaten mendidik anak, lebih-lebih anak perempuan. Iya kan? Kalau ibu berhasil mendidik anak perempuan menjadi wanita salehah, itu ladang nan tak ka pernah buahnyo abih. Walaupun kulik ibu jo dagiang lah basatu dalam tanah. Kenapa? Anak tadi mendoakan setiap saat, "Ampunkan bunda saya, ya Allah." Iya kan? Beliau yang mendidik saya, sajak dari setetes mani sampai segumpal daging. Kemudian 9 bulan 10 hari beliau mengandung saya. Ketika melahirkan antara hidup dan mati, "Ya Allah, sekarang saya sudah berhasil. Lindungi beliau, ya Allah. Buatkan di kubur dia raudatan min riyadil jannah." Ha. Jadi, nan paliang telaten mandidik anak ko ibu-ibu. Banyak anak ibu-ibu, bapak-bapak, matah lakunyo, narkobanyo, minuman karehnyo, kalau induaknyo nan maningga dulu. Bab itu, banyak laki-laki, ibu-ibu, kalau bininyo lah mati, nyo manyiram kubua. Iya kan? Lah satahun nyo siramnyo. Ah, kecek kawan, "Deh, ko iyo apak ko sayang nak ka bininyo. Lah satahun bininyo mati nyiram kubua jo. Kiro bajanji jo bininyo ko kutiko sakik. Kalau adinda maningga, pabilo uda buliah babini? Kalau lah tumbuah rumpuik gak duo jangka di kubua ko dah." Atung ko nyo siram taruih. Iya kan? Ha, cuitu sayang suami ka awaknyo. Malakik tumbuah rumpuik di kuburan. Rumpuik lah tumbuah, nyo babini lai. Iyo ndak? Iya kan? Jadi, kalau orang bertanya, "Mana ibu yang cinta kepada Allah dan Rasul-Nya daripada suami ibu?" Jawabannyo nan rancak ko manuruik ambo ko, "Saya lebih mencintai Allah dan Rasul dengan tidak mengurangi cinta kepada suami saya." Lebih kepada Allah dan Rasul, ndak kurang ka apak-apak bitu pulo. Bapak mana yang cinta kepada Allah dan Rasul dan istri bapak? Saya lebih mencintai Allah dan Rasul-Nya dengan tidak mengurangi cinta kepada istri saya. Kalau dikecek lebih cinta ka Allah, kok ndak basobok beko. Jadi lebih saja, tidak kurang kepada istri. Alah jadi ambo bapantun kamatian bini tadi. Ka ambo baco jo. Kok manangih, ambo jan sato lo manangih, ndak? Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabu ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Bu, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka banta guliang se bakaduan. Cubolah dapek kamatian bini. Ya kan? Ako ambo nan lah mancubo. Bu! Terus ya. Kemudian sejarah Nabi ko paralu kito baco. Kok indak ka ilang jajak awak. Jadi kalau kito mambaco sirah nabawiyah, ado urang mambid'ahkan, Pak. Ah, itu nyo salah. Ya kan? Karano kito mambaco sejarah Nabi ko manikam jajak. Kalau sejarah dilupokan, ndak tantu di awak. Nabi itu dalam segala lini, semuanya harus ditiru. Karena pernah orang bertanya kepada istri beliau, mananyo urang ko ka istrinyo nan paliang tapek. Iya kan? Bagaimana akhlak Rasulullah itu, ya Ummul Mukminin? Akhlak beliau Al-Quran. Malah Allah mamuji akhlak Nabi tu dalam surah Al-Qalam. Surah Al-Qalam tu huruf pertama ayat satunyo apo, Pak? Nun. A, di ayat nan kaampek, a kecek Allah, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Dan sesungguhnya engkau, ya Muhammad, mempunyai budi pekerti yang agung. Sia nan mamuji akhlak beliau? Allah. Coba bayangkan. Yang kedua, Allah dan seluruh malaikatnya. "Innallaha wa malaikatahu." Tu jamak. Sesungguhnya Allah beserta malaikatnya, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Begitu Nabi itu luar biasanya, Pak. Allah yang menciptakan inyo, basalawat untuk inyo. Kalau nabi lain, kecek Allah, alaihissalam, Ibrahim alaihissalam, Adam alaihissalam, tibo Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah bersalawat kepadanya. Jadi, kalau kita mendengar nama Nabi disebut, jangan ndak membaca salawat. Tahu ndak engkau, wahai sahabatku, sia manusia nan paliang kikir urang Islam di dunia ko? Urang ndak amuah bainfak, ya Rasulullah. Indak. Itu alun bara nan lai tu doh kikirnyo. Indak nan nyo bisa bainfak, nyo basidakah bisa juo. Sidakah a? Sidakah galak, kato Nabi. Jadi galak ko sidakah, Bu. Mangko banyaklah galak. Kalau pancikik sampilik kariang awak basidakah jo pitih, galak se pabanyak. Itulah sidakah juo. Iya kan? Ha. "Tabassumuka fi wajhi akhika lakas sadaqah." Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sadakah. Ya. Di ndak bapitih nah awak, bainfak nan tak bisa, basadakah buliah. Jo galak. Tapi kalau lalu katidiang sarupo tadi, itu infak tu. Jan galak se ka katidiang tu. Ndak baisinyo. Lalu katidiang di muko awak tu. Ha, lai baisinyo. Karuak dompet. Lai baisi sado tadi. Pahalonyo ndak untuak ambo tu doh, untuak ibu. Rugilah urang nan tak maisi katidiang. Sangaik rugi. Bisuak alun tahu lai, antah mati, Bu. Bisa ndak awak nan sehat ko mati tibo-tibo? Bisa pulang kito tabligh akbar ko beko, paniang. Nyo antaan dek anak ka puskesmas. Kironyo pacah pambuluah darah. Lah singkek pandang ka dunie, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo, dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah bapisah badan jo nyawo. Bagaimana, Dok? Saba yo, Pak, ndak ado liau lai. Hanyo umuman dek pangurus Masajik Darussalam ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jemaah kita yang tadi sangat antusias mendengarkan ceramah Ustaz Ristawardi. Tapi dengan kehendak Allah, beliau sudah mendahului kita. Sekarang janazah sudah terbujur di rumah duka, sudah salat subuh bisuak, kito malayat basamo-samo. Tu ndak sadonyo awak tahu tu. Sia nan maningga, sia nan maningga, sia nan maningga. Tu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu je. Iya kan? Ha. Bisa ndak? Apak nan basanda jan takuik lah. Itu contoh saja. Iya kan? Ha, begitu. Karena ada contohnya yang baru, nah baru. Sia? Ustadz Yahya Waloni. Umua 48 tahun. Sadang kutubah Jumat. Allah ndak amuah maningga, walaupun khatib alun salasai kutubah Jumatnyo, tapi ajanyo sampai. Lah tasurek di Lauhul Mahfuz. Allah ndak amuah manunggu. Sadang bakutubah tu apo lai apak nan suko bakoa badomino. Iya kan? Ado nan bakoa baru, "Ya Allah, jan matian den dulu." Ah, ndak kan. Sadang kutubah Jumaik, se ndak amuah Allah manunggu. Jan badomino jo ndak? Lai tadanga dek apak tu. Badomino sasudah sumbayang Isya tu naiak pukul 3 malam. Itulah tagiliang hak istri awak. Iya kan? Bu, ibu sudah Isya tu, ko nan lai balaki, eh? Ingin ndak laki lalok jo awak lai sudah Isya tu? Iyo ndak? Ha, lai tadanga dek apak tu? Iyo keceknyo. Sudah sumbayang Isya tu baco Quran agak satangah laman tu lalok lai. Jan kalapau jo. Iya kan? Ah, siko lah disadioan, ah, dakek musajik. Ado kopi ka tu, Pak? Alhamdulillah. Iya kan? Sabab, ah, iduik awak ndak lamo siko doh. Picayo ndak ibu, Muaro Bodi ko untuak ibu tingga siko, baso iko jambatan? Lai picayo? Jambatan ko nyo, ambo tingga di Padang, jambatan tu nyo. Awak ndak di jambatan tu, tampek lalu sajo jambatan tu nyo. Kampuang awak jauah sinan. Maka kita ikutilah ajaran Nabi. Nabi tu manyuruh awak basilaturahim, merajut tali kasih sayang ukhuwah Islamiyah, membangun jembatan hati, itu nan disuruh Nabi. Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu, nan ka banyak dilakuan urang, nan tak disuruh Nabi nan nyo karajoan. Ni, iyo, lai takana awak pai baralek 2 bulan nan lalu ka anu, ka Muaro Sijunjuang, lai. Ha, tu nyo babisiak sudah tadi. "Eh, ni, lah baranak sajo." 2 bulan nak tang baralek, baru lah baranak sajo. Itu dahulu, jak, jak, dari jauh. Paralu ndak dibahas itu? Indak. Ndak ado manga-manga jo awak. Ah, banyak urang mambahas nan tak paguno tu. Iko maabihan energi, awak bakirim pahalo ka urang nan dibaco tadi. Iyo nan lah co itu nyo, a urusan awak? Ndak ada. Iya kan? Ndak ada. Bu! Nyo maota jo caliak kamari. Ibu lai tahu toge? Sayua toge? Ado ndak nan luruih? Bengkok-bengkok kan? Lai tahu ibu sababnyo? Inyo kamari masuak, se ndak patuiknyo masuak, inyo masuak i. Ka gado-gadonyo masuak, ka pecalnyo masuak, ka loteknyo masuak, tu mangko bengkok-bengkok badannyo tu. Nan tak patuik inyo sato, inyo sato sinan. Ah, itulah manusia toge. Banyak ndak di Muaro Budi ko? Nah, ibu-ibu dan bapak-bapak. Nan ka dibahas diri awak. Bu, ambo tunjuakan ciek yo. Tapi ambo batanyo dulu, ibu jo apak kutiko Nabi Adam baralek jo Siti Hawa, lai pai? Baa kok ndak pai? Awak alun ado lai. Ambo tagiah-tagiah batanyo situ. Apo kalabiahan Nabi Adam dari awak? Partamo nyo diangkek dek Allah jadi rasul. Inyo lah kontan masuak sarugo. Pernah nyo badoso? Pernah. Tapi setelah bertobat, ndak nyo buek lai. Nan mambueknyo badoso, Pak, Allah malaporkan dalam Quran ka awak, ya kan? "Fa azallahumasy syaitan." Maka keduanya, Adam dan Hawa itu, digelincirkan oleh setan. Baitu bunyi firman Allah, Pak. "Fa azallahumasy," kan jaleh setan yang menggelincirkan tu. Mako kaduo-duonyo turun ka bumi. Ma nan dahulu, Siti Hawa terpengaruh jo Nabi Adam? Dahulu Siti Hawa, ah, tu jujur ibu tu. Padusi ko mudah tapangaruah sampai kini. Iya kan? Operasi plastik urang nyo iyo lo, dek pitih lai dek suaminyo, pai operasi plastik ka Japang. Ari bulan puaso, ari rayo pambantu pulang sadonyo. Tapaso ibu ko mambaka saro. Ha, angek rupo, layu muko tu baliak. Kiro muko tu plastik. Ha, tu. Jadi, baa bantuak awak sasuai umua tarimo sajolah. Lai tarang dek ibu tu? Iya kan? Tarimo sajolah, patuik, karano memang begitulah. Tapi kadang-kadang yo ado urang wajahnyo boros. Umua 50 baru nyo lah bantuak urang umua 70. Karano nan tak patuik nyo pikia, nyo pikia. Iya kan? Jadi bapikia ko disuruah, tapi nan patuik dipikian. Banyak macam panyakik tibo kalau nan tak patuik dipikian, Pak. Urang kanai maag tu, Pak, bukan talek makan. Nyo banyak pikia. Samo dahulu jo urang, dahulu kan alun ado baruak manjek karambia lai doh. Urang nan mamanjek, dapek karambia tu 100, 10 untuak inyo. Den jua karambia nan 10 dapek ko, den balian ka induak ayam. Induak ayam ko kambang, kambang den balian ka induak kambiang. Kambiang ko banyak, den balian ka jawi jo ka kudo. Tajua kudo, den bali beko Toyota Fortuner. Sadangnyo mamuta tampuak karambia tu lah tabayang dek nyo Toyota Fortuner. Putuih, jatuah ka bawah, patah pinggang. Ai, iko lah urang nan mamikia nan tak patuik. Awak tukang panjek karambia, pangana ka Toyota Fortuner. Ini, Pak. Ndak sasuai panjang badan jo bayang, Pak. Ah, tu panjang angan-angan tu. Marusak awak. Iya kan? Ah, Nabi Adam lah batamu jo Siti Hawa di Jabal Rahmah, di tempat orang ukuf itu, nyo minta ampun baduo-duo jo bininyo. Ibu simak ya, bahaso Nabi Adam minta ampun ko jadi ayat Al-Quran, diturunan ka Nabi Muhammad. Nan manyasek inyo sia tadi? Setan. Tapi kutiko minta ampun, ndak saketek jo nyo manyingguang setan, Pak. Itu nan ka ditiru. A katonyo, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Coba terjemahkan ayat itu. "Oh Tuhan kami, kami baduo lah maniayo diri kami, ya. Sekiranya Engkau ndak mengampunkan kami, ya Allah, dan tidak belas kasihan kepada kami, niscaya kami berdua jadi orang ru-," Lai adonyo manyingguang setan? "Kami digelincirkan setan, ya Allah." Ndak bitu katonyo. Sabab nyo sadar setan tu memang untuak itu gunonyo. Pi baa ko namuah awak. Ah, itu masalahnyo. Dan setan iblis tu dak bertanggung jawab nanti di akhirat. Kalau ado nan ka manuntuik iblis, ambo mancilok ko dek dibisiakan iblis mah. Atau diimbau iblis dek Allah, ambo kan mambisiakan sajo. Ado tadanga iblis korupsi timah, minyak? Ndak ado, Pak. Itu urang sadonyo. Malah pangurus musajik, ado nan mancilok pitih musajik, Pak. Iya kan? Ini para jamaah. Iya kan? Ada. Nah. Jadi, iblis tu tukang gaduah, tukang bisiak sajo. Nan inyo ndak mangarajoan. Nan mangarajoan urang sadonyo. Urang nan ma? Urang nan lamah iman. Atu mangko disuruah awak maniru Rasulullah. Pak, ado nan ka ambo curito ka Apak, lai ndak, Pak? Nabi tu mamanggia bininyo, Pak, kabatulan bini ko rancak, kuniang kamerah-merahan. Anyo panggia, "Ya Humairah." Kalau bini apak pakai badak apon merah-merahnyo siko. Kalau bini Nabi tu ndak. Jadi, kalau bini apak asli putiah rancaknyo, imbaulah Humairah. Ko bini itam kaliang, diimbau lo Humairah. Ndak sasuainyo. Atau Nabi tu. Nabi tu, Pak, pulang dari masjid, pulang dari mana saja, kalau dia bertanya, sudah baca "Assalamualaikum", "Lai makanan, Diak?" "Lai, Rasulullah." Ha, makan Nabi tu. "Lai ado makanan, Diak?" "Ndak ado doh, Rasulullah, ambo puaso." Cako itu, Pak. Ndak ado nyo tambah lai tu doh. Patang den agiah pitih urang, ndak ado makanan, ndak ado Nabi cako itu tu doh, Pak. Kalau ndak ado makanan, ambo puaso. Ya kan? Kalau ado makanan, nyo suok dek Nabi tu sasuok, atau nyo suok ka bininyo. Taruih cako itu. Padahal makanan tu bininyo buek. Taruih ndak pernah absen. Misalnyo lamang tapai, iya kan? Ah, disuok lo dek Nabi ka bininyo. "Terima kasih, ya Rasulullah." Sakali Nabi pulang, makanan ko asin. Iya kan? Cako itu nah Nabi manjago ati istrinyo supayo istrinyo ndak malu. Iya kan? Padahal inyo baduo sajo duduak di rumah tu mah. Nyo takuik istrinyo ka malu, cako itu Nabi tu santunnyo. Ndak nyo suokan sakali ko dek Nabi doh. Tapi istrinyo tadi cemburu, "Ya Rasulullah, ada ndak perempuan lain?" Nyo lansuang nangih. "Suami saya ini sangat sayang kepada saya. Tapi kali ini dia ndak mau berbagi dengan saya. Ya Rasul, maafkan ambo. Ado ndak padusi lain nan ka manggantian ambo?" Rasul manangih lo, nyo cium, "Ndak ado doh, Diak." "Baa kok ndak basuok, iyo ambo sarupo biaso?" "Iyo ka mancubo jo," kato Nabi. "Iyo." Nyo suok dek Nabi. Alun jadi takunyah lai, nyo sambuang kalua, asin. Iya kan? Ha, Nabi ketawa, "Saya takut engkau akan malu." Kalau awak tu, lah jadi gulo nan ka diagiah, kau agiah garam, kama utak kau. Ha, itu. Iya kan? Cako itu Nabi tu santunnyo ka bininyo. Supayo bininyo jan malu, ndak nyo agiah. Tapi dek bininyo cemburu, anyo suok nyo. Iya kan? Tahulah istrinyo itulah kasalahannyo. Tu ndak tangguang-tangguang nyo minta maaf ka. Cako itu Rasulullah. Laki ibu lai cako itu. Ndak picayo den nak. Ha. Ambo curitoan itu, mudah-mudahan nyo cako itu, jan ibu kadin nan se ndak ado dulu. Nyo nan manunjuak urang ko Allah, ndak ka ado tu doh, jan. Tu putuih aso ibu tu. Mudah-mudahan barubah suami ibu tu. Nah, ibu baitu pulo. Kalau suami ko ado nan emosi, jan dilawan. Supayo aman rumah tangga. Kadang-kadang kan emosinyo. Iya kan? Ah, berangnyo ka awak, apak kau je. Sadang induak awak ndak ado mampakau awak tu. Ah, jan apak ang lo ka inyo. Abak lah maningga dah. Jan uda sabuik jo, badoso awak. Amak kau, amak pai baralek baru dah. Kok ado pasan uda awak sampaian beko. Itu se jawabnyo. Iya kan? Pandai kau, ambo yo lah PSD nyo, uda lai sarjana aja lah ambo. Ha. Gilo kau, yo malang nah uda dapek bini gilo tu, baa lai. Inyo dikecek malang. Kan inyo nan pandai tu, amuah bini jo urang gilo. Ndak dilawan. Asal yang satu sabar, akan aman. Tu nan kaduo, urang acok bacakak laki bini ko, Bu, sampai tampa manampa, pasti salah satu dari suami istri tu ndak salat. Urang salat pasti sabar. Ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis sabri was salah. Ndeh, kalau sabar Rasul tu ndak ka tatiru dek awak doh, Pak Ustaz. Rasul tu kan dibimbiang dek Allah. Ah, indak malah. Kito tiru se saba paku. Iya kan? Paku nama, paku nan ka gulai tu, ah. Ibu lai ado manggulai paku? Jo a ibu gulai? Iyo tu lah tahu den tu mah. Jo udang atau jo ikan teri? Ah. Manggulai tu yo jo karambia. Ya kan? Ya udah. Ya, udang sayia, ya. Ya kan? Nah. Jadi, gulai paku tu lamak. Balamaknyo, adopun paku atau pakih, tamasuak suku banso rumpuik, sajak dulu di Minangkabau, paku takato jadi sayua. Indak sajo di kampuang awak, sampai ka Jawa, ka Makassar, ka Ambon, ka Kalimantan, taruih ka Brunei Darussalam, populer katupek gulai paku, lontong Piaman namonyo sinan. Paliang lamak dicampua jariang, serak-serakkan udang bariang, asamnyo asam balimbiang, bungo sambuang konconyo bana. Siko a namonyo sambuang tu? Kincuang. Ha, nyo batuka-tuka saketek tu nyo. Ha. Iya kan? Nan paliang sero bana lah dimasiakkan. Gulai paku tu dimasiakan, dicampua jo lokan. Atu urang pasisia nan pandai tu. Ndak tangguang lamaknyo tu. Tapi kecek dokter, kecek ibu bidan, paku ko ndak manganduang gizi. Sanasib bana jo cubadak, manganyang indak bavitamin. Atu paku. Jadi ibu kalau lah asam urat, rematik, ya kan? Jan dilantaknyo gulai paku. Nah. Lantak tu baso Minang, asalnyo dari baso Inggris, lunch. Dek urang Minang nyo sambuang jo tak. Ya kan? Lantak jadi. Ya kan? Ya kan? Tapi walaupun paku tu ndak bavitamin, ado nan ka ditiru, Pak. Apa? Semangat hidup dan kesabarannya, yakin, gigiah, picayo diri. Tu paku tu. Bahaso Piamannyo ndak salah ambo, struggle for life. Tu bahaso Piamannyo. Ya. Kito sabuikan, baa yakinnyo. Kacang panjang, kacang kedele, kacang boncih, kacang ramang, di ma nyo tumbuah? Di tanah, tanahnyo nan itam kan? Bagiah lo pupuak, baracun lo. Yo kan? Kalau paku indak, Pak. Ndak dapek di tanah itam, di tanah sirah jadi juo, di salek batu inyo iduik, di puncak karambia tumbuah subur. Lai ka jadi di atok rumah bagonjong ijuak, paku kan tatap iduik mewah. Walau manjadi pangambara, makannyo indak manyeso, iduiknyo mancari sorang, pantang manggaduah urang lain. Satantang gigiah jo gagah, caliaklah parjuangannyo. Walau dialang dirintangi, baluka maambek paneh, angin pun ndak dapek lalu, dek ulah angkuah kayu gadang, inyo mampu batahan iduik di bawah bayangan kasombongan. Baru kapatang kanai sabik, pagi tadi dilanyau kabau, siang diempok kayu mati, sainggo punah tingga tunggua, pagi bisuak tuneh mancogok, sapakan lah rimbun pulo. Paneh bataun ndak ka baa, diparun alun ka abih, antah kok urek nan tacabuik, salagi rumpun ndak binaso, nan paku bapantang mati. Sasaba paku tu se awak, ibu, barumah tangga, badunsanak, aman kito sadonyo. Ndak usah sasaba Nabi. Sasaba paku tu se. Cubo ulang nan den baco tu baliak. Ndak dapek dak? Kita lanjut. Nyo curito awak sejarah Nabi, wah. Ha. Bumbu-bumbunyo diitukan, kok indak ibu mangantuak se. Sadangkan itu lai mangantuak jo. Awak nan biaso mandanga ustad ko di YouTube, iyo kan? Kini datangnyo ka kampuang awak tu, awak lalok lai bataratik awak namo tu. Jan lalok jo ndak? Ba mangko tahu, se ambo agak tatinggi duduak, sia nan lalok nampak di ambo. Biasonyo nan suko lalok tu nan pasanda. Nah. Taruih. Kaum muslimin, di peperangan Nabi itu panglima yang gagah, berani. Di rumah tangga suami yang lemah, Lembut. Di tengah masyarakat, dia tidak pendendam. Walau masyarakat itu banyak perilakunyo nan salah. Bu! Para jamaah, ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada seorang pemuda datang kepada beliau, "Rasul, secara sembunyi-sembunyi saya sudah mendengarkan dakwah Islam yang engkau bawa itu. Saya tertarik, ya Rasul. Ambo ingin masuk Islam hari kini ko juo. Lai buliah, ya Rasul?" "Iyo, engkau ko andak. Nan mudo-mudo ko capek masuk Islam. Tapi ado tigo kebiasaan ambo nan alun bisa ambo tinggaan, Rasulullah." Atu, ambo asa mancaliak induak-induak rancak tu tatap naiak sapaning ambo sakali. Ndak sakadar kanai ati doh. Baa ingin mempergauli induak-induak tu lansuang. Dan itu kemampuan ambo. Bisa se jinak padusi ko jo ambo. Alun tatinggaan ambo itu doh. Lai buliah ambo masuk Islam? Ndak ado, kato Nabi. Tu nan kaduo, ya Rasul, urang kalau minuman kareh mabuak. Ambo kalau ndak dapek minuman mabuak. Lai buliah ambo masuk Islam? Buliah, kato Nabi. Nan katigo, ya Rasulullah, alun bisa ambo tinggaan bajudi. Ya kan? Satiok bajudi tu ambo manang, ya Rasulullah. Mudah mancari pitih jo itu. Kato Nabi, "Karajoanlah. Tapi ciek ambo mintak. Kalau basobok awak, ambo batanyo, jawab jujur, jan baduto. Itu se ambo mintak. Sanggup ndak engkau kalau ambo tanyo ndak baduto?" Itu ketek tu, Rasul. Ndak baduto tu enteng tu nyo. Padahal baduto ko nan paliang murah mah, Pak. Iya kan? Dah tu lambek no, dah pulang karajo, ambo pai bauruik tadi. Kiro bini mudo nan mauruik ko. Ah, ini, Pak. Ah, itu mudahnyo baduto ko. Iya kan? Ah, kecek inyo ndak susah doh ndak baduto. Ya, nyo lah masuk Islam, nyo lah baraja salat, ya kan? Tapi bazina iyo juo, minum mangkareh iyo juo, ya kan? Bajudi iyo juo, basobok jo Rasulullah. Nyo tanyo dek Nabi, "Lah itu jo karajo?" Anyo tamanuang. Di lain malu awak. Di indakan, awak lah bajanji indak baduto. Abih tu sakeceknyo. Itu takdir Allah kainyo. Akhirnyo Nabi indak manyasakan tu, "Yalah, maaf ambo," kecek Nabi. Ya kan? Nabi pulang, nyo pulang lah. Tibo di rumah tamanuang. Sabananyo nan dikecekan Rasulullah ko bana. Baa mangko ati ambo sarupo itu, rupo indak elok ko doh bazina ko. Kalau kita bergaul tidak dengan istri kita, hati kita tidak tenteram. Taraso dinyo. Jadi karajo nan tigo ko harus ambo tinggaan. Iya kan? Nyo tinggaan, Pak, datangnyo ka Rasulullah. Ah, kato Rasul, katonyo, "Ya Rasulullah, engkau larang ambo ndak baduto, kiro itu nan manjarek ambo. Ambo iyoan ambo bazina, ambo malu. Ambo iyoan ambo bampok, ambo malu. Sekarang sudah saya tinggalkan, ya Rasulullah, semuanya ndak ada lagi." Ah, kato Nabi, "Sadaqta, benar engkau." Kalau Nabi tadi, itu parangai ang pajudi, pazina, paminuman kareh ka masuak Islam ang, iya kan? Ditembak patuih se lah ang, kecek Nabi. Mungkin nyo dongkak Nabi. Ya kan? Ah, begitu Rasulullah tu. Samo jo ibu-ibu, ibu lamak ndak kalio jariang? Tapi lai ado diagiahan ka anak bayi? Ndak, ah, itu. Ah, begitu Rasulullah itu diberi akhlak oleh Allah. Beliau menyesuaikan bagaimana kadar iman tu, urang tu dulu. Ya kan? Tapi kalau urang kini ko ndak bisa lai ko doh, Pak. Nyo lah mandanga sadonyo. Inyo ndak talingonyo nan pakak lai doh, atinyo. Iyo ndak? Atinyo. Akhirnyo ambo batanyo, Pak. Musajik rancak di tapi jalan namonyo Darussalam, kampung keselamatan. Ndak ado lai, lapiak rancak tabanam kaniang awak sujuik deh. Yan angek ari diagiah baliang-baliang, diagiah AC. Tampek baruduak barasiah. A nan manyababkan awak ndak amuah datang salat bajamaah. Tadanga ndak urang azan? Tadanga, labiah-labiah jo mik. Iya kan? Ah, jadi kaum muslimin, benar kata Allah, "Ay yafqahuhu wa fi adhanihim waqra." Telinga mereka itu tersumbat, hati mereka itu tertutup. Karena apa? Seluruh laki-laki disarankan oleh Nabi salat berjamaah ke masjid, kecuali sakik. Kalau sakik, tu sadonyo buliah. Iya kan? Buliah lah, beko diganti, puaso ndak talok diganti di hari nan lain. Semuanya kita bertemu, insya Allah. Ya Allah, pertemukan kami dalam surga-Mu, ya Allah. Buliah ambo bapantun ciek? Lah bamakan kue? Dima latak jalan ka Batu Busuak? Tu dakek rumah ambo tu di Padang. Ka kida jalan ka Koto Lua. Di balakang Batang Kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh ibu-ibu, apak-apak, jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Apailah lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.